Ғазизлерден ғазиз, қадірлерден қадірлесін біздің үшін. Яғыны қорашың, бар машақатларының тұтыра. Оқылы кенешлерің оғырлықларыны жеңілейте. Олдағы күндерді Аллахы тәғәлі берген ғымырларыны саулықта, бәрекетті, моллықта өткерге яссын. Туашақ таңларының үмітлі күндерінің қуанышлы болсын. Маңғайында сырлар өткен еллар, ұршыларың ізі оқ шешен. Барыбызда сеңа рахмет әйті, құтлы болсын 85 ешін. Екі баласы 5 ұнығы, 6 ұнықшығы есімінден, Ульян үлкесі Целина поселығынан олы Ферғат келіні Султанге. Нәдінде бата тәбіркесіз язып жібергендер, есімі дәбік үзіншәлікле сирегіз ұшырықтыр. Оны тәбіркілер, бенде жұрына біргәлер сайларбыз. Біздің 4-лі, 5-лі, 6-лі, 7-лі, 8-лі әліге ашылмаған. Әдегі 8-ін ашамыз. Қуаныш шатлықлары шексіз болсын деп 8-ліні ашамыз. Ұзын ұзақ ғұмырлар тілейбіз. Омен шылай болсын. 8-лі заңында біздің Рустам Закир башқаруындағы жүріміз. Бұдан шошы тәбіркелеу ғайынан Адия ханымның 85 яшлік юбилейі құрметін яңғырайды.